sjá hér mörkin áðurinn að við kveðjum við sjáum við fyrsta markið sem að Bjarni Aðalsteinsson skoraði eftir sendingu frá Hallgrími Mar frábært mark sem að kom Káa á bræðið á 28. mínútu Bjarni fekk boltan undan frá Sveini Margeiri frekar en Ásgeiri kyrði upp völlinn kraftmikið hlaup og þríling við Hallgrími Mar og gestirnir jöfnuðu Daniel Kelly skoraði á 32. mínútu bara 3 mínútum eftir að Káa náði forustunni allt orðið jafnt á nýjan leik en hér sjáum við síðan Daniel Hafsteinsson með sendingun á bakvið Sveinn Margeir Hauksson smellir hann í fjærhornið og kemur Káa í forustu á nýjan leik á 37. mínútu staðan orðin 2-1 og stendur allt í það að það eru hálfleikstölur í þessum leik en ó nei sagði Sveit Margeir því að hér á hann sendinguna inn fyrir að Ásgeir Sigurgeirsson sem virkaði reyndar ja, rétt fyrir innan en Hallgrímur Mar fekk sendinguna og hann létt hann fara og Sveit Margeir Hauksson gerði annað mark sitt og þriðja mark, Káa og það eru lokatölur í þessum leik Káa 3 döndast 1 og